Horas, bangso Batak. Kalau mau tonton video ini, pasti kamu gak rugi. Yakinlah, nanti di akhirnya kamu baru lihat, oh iya ternyata. Oke? Jadi, hari ini kita mau bahas tentang apa itu bona pasogit dan apa itu bona pinasa. Banyak orang berpikir bona pasogit itu identik dengan bona pinasa. Padahal berbeda bona pasogit dengan bona pinasa. Kalau bona pasogit adalah tempat asal usul satu klan marga. Contohnya marga Pakpahan. Bona pasogit marga Pakpahan di Desa Pakpahan, Kecamatan Onan Runggu, Kabupaten Samosir. Dari sanalah mamompar sude marga Pakpahan na adong di liat portibi on. Sian titik Desa Pakpahan do mamompar sude pomparan ni Toga Pakpahan na adong di liat portibi on. Adong na marhuta di Sumatera, Jabodetabek, bahkan sampai ke mancanegara. Tapi asal usul Pakpahan itu dari Desa Pakpahan, Kecamatan Onan Runggu, Kabupaten Samosir. Itulah bona pasogit. Dung i aha do pengertian ni bona pinasa? Bona pinasa adalah tempat lahir saya, di mana saya lahir dan besar. Jadi molo bona ni pinasa ni sasahalak, godang marserak, songon parserak ni angka pomparan Pakpahan nangkin. Bona pinasa nami di Kota Medan, alana tubu magodang di Kota Medan do ahu. Adong do muse abangku dohot angka ibotongku ndang di Kota Medan. Suang songon i do angka boru nami dohot angka anak nami. Bona pinasana adong na di Bali, adong di Tangerang, adong di Jakarta. I ma pengertian ni bona pasogit dohot bona ni pinasa. Supaya teman-teman bisa memahami bahwasanya bona pasogit itu tempat asal usul satu marga, sementara bona pinasa itu pamomparan itu, tempat berseraknya satu keturunan marga di mana pun mereka lahir dan menetap. Oke, semoga bermanfaat. Horas di hamu angka pangaranto, parbona pasogit, parbona pinasa, di dia pe hutamuna, horas ma bangso Batak.